hetan husi ita kolega sira atu garante nafatin pás, kria estabilidade iha ita-nia rai, no ko'alia buat ne'ebé arredores Parlamentu Nasionál ninian. No estudante sira mós halo hela asaun iha UNTL oin. Ne'ebé maka to'o daudaun. Ita, nune'e, iha 10 horas, ita sei tama ba Parlamentu Nasionál. Hodi halo diálogu ho bankada sira, inklui deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Sira sei teste hela, Ida ba Marito Kelara. Áudio. Koko, cek. Loos ona? Aumenta polísia nia saláriu. Com certeza. Aumenta mestre nia saláriu. Aumenta traballadór nia saláriu. Ne'e mak ita hakarak. Spanduk balun ne'ebé maka manifestante sira lori. No sé de'it maka esplora povu agora, ne'e esperma kolonialista. Ida-ne'e hanesan Ida-ne'e mak fita ne'ebé mak estudante sira dada. No asaun ida-ne'e seidauk hahú, tanba Kaer kona, tilun hun manas de'it mak entrega ba polísia. Viva povu Maubere! Viva! Luta! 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 Abaixo, deputado! Abaixo! Basa sira atu tama iha ita-nia la'o. Fila, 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 kamarada. Ita hein uitoan ba hola fiu zek para mai. Viva maun apoiante sira! Viva! A luta continua! Vitória é questão de tempo! Kolega sira, iha ne'ebé mak apoiu. Obrigadu ba kondutór. Obrigadu mós ba kolega sira ne'ebé apoiu. Osan ruma hodi sosa iha ne'ebé. Orden públiku ka trankuilidade ba ema hotu. Horisehik, kuandu ita halo diálogu PNTL, ohin PNTL no forsa sei junta hamutuk, lab no seguransa sira prepara ona. Importante mak ita kuidadu malu nafatin. Importante liu mós, haree didi'ak. filozofia, turizmu, medisina, husi ita hotu nia prezensa ne'e, atu bele kontribui luta ba halakon injustisa sosiál, buras ita-nia rai, reprodús husi ita-nia lideransa. Moris iha injustisa nia leten, mak ida-ne'e labele. Tanba ne'e, kolega sira, mantein nafatin ita-nia pozisaun, hodi defende saida mak ita ko'alia. Oko. Alma Mater tenke ser hatais. Ne'e ba estudante sira de'it, exetu negosiante, traballadór sira. Haruka de'it ko'alia be maun seguransa sira, ko'alia polísia de'it. Prepara didi'ak para orsida bele halo diskusaun. Mas nafatin mantein dixiplina, bele hakilar, ka bele ko'alia, maibé labele kuda fadu, hanesan ema provokatór iha laran karik, imi hatete hasai tiha para labele estraga imi-nia, ne'e? Para orsida imi fó avizu mai turma, favór ida pasa lalais informasaun, para ita labele fatuk tan, labele keras kona tan ita. Orsida ita-boot sira hotu-hotu kona keras ka lae. Ha'u mós kona hotu ne'e, ita hotu kona hotu keras hotu. Ne'e para aban ne'e, ohin ne'e labele, agora ohin ne'e labele kona tan keras, to'o orsida ita bá iha Parlamentu para hetan. Ema sira mak lakohi kontribui ba ita-nia nasaun. Ami hetan informasaun barbarak. Mas ami fiar ida-ne'e, ami fiar ba seguransa sira katak ita hotu hamutuk bele garante pás no kria estabilidade iha ita-nia rai. Importante maka ita-boot sira hotu-hotu ne'ebé maka mai, ho ita servisu hamutuk ho informasaun maka lalais liu. Karik maka hanesan ohin rona, ya, para, ne'e, ita-boot sira mós hanesan ne'e. Alin sira na universidade, iha fatin ne'ebé de'it, sempre iha mudansa ne'e iha. Maibé ita ho liafuan, ho intelektuál, ne'e? Ha'u fiar alin sira, ne'e? Ha'u fiar katak ita-nia diálogu, ita-nia komunikasaun, horisehik, loraik, to'o mai ohin ne'e, sei alin sira bele haree, ho ema hotu-hotu imi bele observa, sé de'it maka iha ne'ebé maka lakohi koopera, maka atu estraga asaun alin sira-nian, alin sira informa lalais. Tantu nia atu sé de'it, background saida de'it maka iha laran, ita-boot sira maka tenke fó informasaun lalais. Informasaun labele nia hamutuk ho alin estudante sira, maka ita-boot sira haree, langsung iha ne'ebá ne'e, imi dehan katak deskonfia ba turma, langsung ko'alia kedas ho be ita-nia maun polísia sira. Maun, ita-nia maun polísia sira, ami kedas ita-boot sira-nia foto. Ne'ebé, iha ne'ebá hatete mai, ita foti kedas. Ita foti kedas, nia sai kedas para nia bá hatán iha. Imi sur-sur ne'e haree. Kuandu tama, temi maun polísia. Imi la tama iha ne'e. Ne'e ka, alin sira. Kuandu iha duni provokasaun hanesan ne'e, imi lalais. Nah, lalais ne'e. Kuandu nia mai ne'e, ohin alin feto ida ohin ko'alia-ko'alia ne'e, ha'u deskonfia maka ne'e. Ne'e, ida alin feto mai, ami ohin tama iha ne'ebá hakilar, ba ninia kolega sira bá, imi bá fila. Viva povu maubere! Viva! Viva seguransa PNTL! Viva! Viva estudante Timor-Leste! Viva! A luta! Continua! A luta! Continua! Abaixo corruptor! Abaixo corruptor! Daur, daur, daur. Polísia, polísia. Halo misa, halo misa, halo misa lai, hodi padre lai. Demonstra, demonstra. Atu polísia lai, oi. Polísia, oi. Semangat ka? Porta-voz, oi, semangat, porta-voz. Semangat lai. Mati le tu, ema barak sa'e hela. Ita tiro, karak lai. Loron-loron ha'u lee mós barak kena kan. Viva Timor-Leste! Viva! Oke, poema ida-ne'e ho nia títulu Hela ho Retórika. Ha'u-nia povu nu'udar traidór. Uza povu sai, uza povu hodi hafal, uza povu sai kortina hodi hafalun vidru metan. Povu kiak rabat rai, imi taka matan. Ita nafatin metin, ita toka malu. Ita nafatin ida de'it, ita tabidu ida de'it. Ne'e mak sira. Viva Timor-Leste! Viva! A luta! Vitória! Obrigadu barak. Di'ak, ha'u konvida hela seguransa UTL na'in-rua. Ho tan ekipa. Deputadu, nia servisu la konta parlamentu. Ko'alia barak tinan lima nia ko'alia bolu ha'u oan mane. Ita fali nia inan be ministra, maña ha'u goza osan. Kolega sira, labele hakat loos trata. Ita-nia tali iha ona, respeita ona. Abaixo, Presidente Parlamentu! Abaixo! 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 Presidente Parlamentu! Abaixo! Viva povu Maubere! Viva! Viva universidade! Viva! Viva traballadór! Viva! Viva to'os-na'in! Viva! A luta! Continua! A luta! Kualkér sé de'it, identifika nia, lori mai oin. Karik nia to'os, karik nia kualkér sé de'it. Intelijen mós karik mós nia kotuk, sama tiha mak lori mai oin, fó maun seguransa sira. partisipa husi estudante sekundáriu sira, husi Homem da Paz, ne'ebé mak bá tiha to'os. Sira mai mós husi Husu ba masa, kalma tiha lai, ita hahú ita-nia ajenda ho orasaun. Masa hakmatek tiha lai para ita-nia ajenda bele la'o. Bele rona malu, sorin. Bele nonook. Sorin bele nonook, ita-nia ajenda bele la'o. Sorin nonook tiha lai, liman loos nonook tiha lai, liman karuk nonook tiha lai, para ita-nia ajenda bele la'o. Katak sai, atu bele lori ita ba orasaun. Tempu nafatin entrega. Di'ak, mai ita hotu-hotu hakmatek, hodi hasa'e ita-nia harohan ba Aman Maromak, ba natureza, no herói sira ne'ebé sosa kotu independénsia ida-ne'e, nune'e heransa ne'e husik hela mai ita. Fiskalizasaun, halo desizaun polítika. Tanba ne'e ita fiar, espíritu, vontade Maromak nian, natureza nian, herói sira-nian, Jesus nia ezisténsia loloos hamutuk ho ita, atu nune'e ita hamutuk hodi reziste dala ida tan. Ami harohan hodi bolu ba Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Hino nasionál, pátria, pátria. Husu ba kamarada sira. Osan atu bá halo tratamentu iha ospitál, materiál sira sei menus. Osan ba saúde ba ai-moruk nian menus tebetebes. Ita-nia oan sira sei tuur hakdasak iha rai, la iha banku no kadeira, la iha bee-moos iha eskola públiku. Abaixo imperialismo! Abaixo! Abaixo imperialismo! Abaixo korruptor legál! Abaixo korruptor legál! Ema kiak, nakpit lai, moris iha mizéria. Loos ka lae? Sira harii kuse? Sira harii kuse? Sira harii kuse grupu ida, loos ka lae? Haluta. Haluta. Vitória sempre. Membru Parlamentu Nasionál sira hodi hato'o preokupasaun, komunikasaun sira kona-ba Kita hormati Sim. Bom dia ba ita hotu. Em primeiro lugar, hanesan prezidente em exercício, agora nós simu alin sira, demonstrante sira ne'ebé ita, karena ita iha sorumutu malu ba, mas antes ne'e, ha'u vise, primeiru vise, prezidente do Parlamentu Nasionál, reprezentantes husi bankada lima, agora ne'e kompletu, husi CNRT, Fretilin, PD, KHUNTO no PLP. Ha'u-nia haksolok boot ba ita hotu. Mós ba Segundu Komandante Jerál. Komunidade ne'ebé mós akompaña ita-nia sorumutu ida-ne'e, diálogu ida-ne'e. katak diálogu ida-ne'e la'o ho ita-nia kakutak malirin. Tanba ita presiza ko'alia ba malu duni. Buat sira ne'ebé mak ita presiza hato'o para parte rua ne'e bele entende. Depois ita bele buka dalan, buka solusaun oinsá. Sin, ha'u para hakarak tempu, i agradese mós ba média. Ami labele konvida média hotu atu tama tanba espasu ne'e própriu, ami husu para reprezentante sira. I enkontru ne'e mak loke, atu sira para bele fó sai sira ba oin. Itu ita kenaran. Ya. Iha loron hirak, iha la sala, baru ita suru malam, ayo ekipa. Ekipa ita reprezenta ita-nia alin sira na'in lima, depois ohin ita halo fali planu para ita bele hasoru malu fila fali, tanba ami presiza, antes atu hahú, ami presiza rona husi ekipa husi alin estudante sira. Objetivu, mas ami sai depois mak ita bele halo. Klaru, para la hakarak tempu, iha ne'e mós iha reprezentante husi membru governu, vise-ministru asuntu parlamentár mós iha rona. Jadi, hakarak tempu ha'u fó kedas ba movimentu MUTL, jadi, mak konsege mai atu ko'alia, depois tempu ha'u entrega ba você. Muito obrigado. Di'ak, em primeiro lugar, hanesan portavós prinsipál EUTL nian, estudante Universidade Timor-Leste, hakarak lori estudante sira hotu, lori kamada sosiál tomak, lori povu tomak, hakarak hato'o ami-nia alta konsiderasaun ba Parlamentu Nasionál. Ida-ne'e Prezidente Parlamentu Nasionál, devidu iha estranjeiru, ka iha viajen, mas, infelizmente, ida-ne'e, hanesan vise-prezidente, nia hala'o ezersísiu funsaun, hanesan Prezidente Parlamentu. No mós deputadu sira hotu, no bankada sira hotu, ne'ebé maka hetan asentu iha Parlamentu Nasionál. Inklui ita-nia média sira hotu, kolega estudante sira hotu, no mós ba ita-nia maluk sira ne'ebé sei hetan kanek, hetan moras, hetan kapturasaun, no oras ne'e ita balu iha sela, mós balu iha ospitál. Ami hakarak hato'o ami-nia alta konsiderasaun, tanba ita bele hasoru malu ne'e, hodi halo diálogu di'ak no saudade tebes. Di'ak, hanesan saida maka ita ko'alia ona iha diálogu primeiru, iha ne'ebé ezijénsia estudante Universidade Timor-Leste nian, EUTL, ne'ebé ita submete liuhusi petisaun iha loron semana hirak liubá. Primeiru, ita husu atu kansela no hapara totál tradisaun sosa kareta luxu. Ne'e primeiru. Segundu, ita husu Parlamentu Nasionál atu halakon lei pensaun mensál vitalísia. Terseiru, ita husu Parlamentu Nasionál atu bele halo alterasaun ka define didi'ak lei manifestasaun ka lei liberdade reuniaun no manifestasaun nian. Kuartu ezijénsia, mak ita husu Parlamentu Nasionál atu bele aloka orsamentu jerál Estadu nian, ne'ebé mak porsentu boot ba setores produtivus sira, infraestrutura sira, ne'ebé iha baze, i ne'ebé oras daudaun ita-nia povu hasoru diretamente. Ezijénsia haat mak ita hakarak halo diálogu, no hodi bele deside tuir saida maka estudante no povu nia hakarak. Felizmente, iha diálogu primeiru, horiseik ita simu ona, ita hetan ona rezolusaun husi Parlamentu Nasionál, husi plenária, ne'ebé iha votasaun unanimidade, hodi kansela ona kareta ka viatura foun, ho unidade 55 ba deputadu sira. Ida-ne'e, hakarak lori estudante hotu, fó elojia tebes, alta konsiderasaun, tanba bele rona povu nia preokupasaun, no konsidera hodi tau iha prátika saida maka povu ezije, saida maka povu hasoru iha ita-nia Estadu. Tanba ne'e, agradese tebes. Ba segundu maka Pozisaun EUTL nian maka halakon lei pensaun vitalísia. Ida-ne'e, ba ezijénsia segundu, hanesan estudante Universidade Timor-Leste, ami komprometidu ona katak husi ohin ba oin, Parlamentu Nasionál tenke uza ninia kompeténsia atu bele halakon lei pensaun universál vitalísia. Tanba ami konsidera katak ita-nia nasaun ne'e sei abandona, ita-nia nasaun ne'e dezenvolvimentu ne'ebé sei hakdasak, ita sei han rai-rahun loroloron. Ida-ne'e maka ami husu proposta ida-ne'e bele halakon liuhusi lei ne'ebé hatuur pensaun universál vitalísia ne'e. Ida-ne'e maka ami-nia pozisaun. Segundu mós, ami husu atu bele altera ka define ona lei manifestasaun. Ida-ne'e segundu ezijénsia ne'ebé seidauk iha resposta serteza ba estudante no povu. I terseiru maka alokasaun orsamentu ZEEE nian, pursentu ne'ebé boot ba setores produtivus sira, hanesan setór turizmu, setór agrikultura, setór saúde, setór edukasaun, no setór sira seluk ne'ebé iha relasaun diretamente ho povu nia moris. Ida-ne'e mak pozisaun EUTL nian. Tanba ne'e, ezijénsia haat ne'e, ida primeiru, iha ona solusaun, katak Konsellu kansela ona, mas ezijénsia tolu ne'e maka ita seidauk iha resposta ne'ebé mak serteza ba estudante no povu. Entaun, ne'e ami-nia pozisaun ne'e, para atu bele hato'o, orsida ita bele deside hamutuk. No ami-nia pozisaun komprometidu katak husi ohin ba oin, ita tenke halakon ona lei pensaun universál vitalísia. Obrigadu. Sin. Sin. Prontu, agradese ba espasu, respeitu ba meza. EUTL nia pozisaun iha ne'e, la'ós portavós mesak. Maske ami mai iha ne'e ami mesak, mas ami reprezenta povu sofrimentu ne'ebé mak durante 23 anos povu enfrenta iha Estadu de Direitu. Tanba ne'e EUTL nia pozisaun ne'e nunka retira pasu ida ba kotuk. Katak pensaun mensál vitalísia tenke totál. Halakon totál. Tanba ne'e injustu boot ida ne'ebé mak prátika husi elite polítika no ekonomia iha Estadu ida-ne'e ba nia povu rasik. Tanba ne'e pozisaun ami-nia klaru katak pensaun mensál vitalísia halakon totál. Diskute para muda no haree mekanizmu para bele muda lei CNV. Se lae la muda ida-ne'e, na'in-ulun sira tuur iha AC laran di'ak, mas ami ho maun polísia sira mak han malu. Ha'u hanoin ami-nia pozisaun klaru, nunka retira pasu ida ba kotuk. Pensaun mensál vitalísia halakon totál. Ha'u hanoin ida-ne'e, obrigadu. Obrigadu, tanba antes atu fó ba bankada ida atu hato'o, ami presiza rona. Depois ita fó tempu ba bankada ida hato'o kona-ba ita-nia. Muito obrigado. Karik sei iha, ami fó tempu. Prontu. Ami-nia bondia no saudasoens ba deputadu, deputada sira hotu, no mós ba na'in-ulun sira hotu, ba maun, tiu sira husi seguransa sira hotu. Hanoin katak agradese ba biban ida-ne'e, espera iha solusaun ruma ne'ebé maka ita bele iha ita-nia solusaun ida-ne'e. Hanesan saida maka ita-nia kolega sira akresenta ona, i aprezenta ona ezijénsia EUTL nian. Dala ida tan ohin ita rona katak MUTL, lae, EUTL, la'ós MUTL. Ida-ne'e ita presiza hadi'a tanba dala ruma média sira hanoin katak MUTL mak mai iha ne'e, mas ida-ne'e EUTL. Ita hanoin katak ezijénsia haat ne'ebé mak iha, ita konsidera ida-ne'e nu'udar aktu sira ne'ebé maka kontinua hanehan povu, kontinua hanehan inan-feton sira sai marjinalizadu i sai kiak liután. Saida maka ita hetan, no saida maka ita hasoru iha sosiedade ida-ne'e, povu kontinua terus, povu kontinua kiak, infraestrutura kontinua hakdasak, setór edukasaun, setór saúde, no setór produtivu sira seluk kontinua hakdasak. Mas tanba sá maka ida ne'ebé mak reprezenta ami povu kontinua diskute sira-nia interese privadu iha ne'e? Orsida deputadu sira dehan katak ida-ne'e la'ós interese privadu, maibé ba ita-nia haree katak ida-ne'e interese privadu. Tanba transporte, liuliu hanesan kareta sira ne'ebé mak kada períodu tenke sosa, mas tanba sá mak orsamentu hirak-ne'e la aloka ba setór produtivu sira-ne'e? Ita hatene katak deputadu sira-ne'e presiza kareta, maibé povu sira presiza liu orsamentu hirak ne'ebé mak ita-boot sira utiliza. Tanba ne'e mak ita hanoin katak ezijénsia ne'ebé mak iha ne'e ezijénsia husi povu, no ezijénsia husi komunidade sira. Tanba ne'e ita hanoin katak ida ne'ebé mak reprezenta povu, pelumenus bele konsidera netik povu ninia protesta sira, povu ninia hanoin, povu nia hakarak sira. Liuliu ita hanoin katak buat ne'ebé mak presiza atu na'i-ulun sira diskute ne'e mak kestaun lei manifestante ninian. Buat ida ne'ebé maka sai barreira ba manifestante sira atu hato'o povu nia lian, atu hato'o povu nia hakarak ba na'i-ulun sira atu rona. Hanesan ohin saida maka ami-nia maluk sira aprezenta katak kontinua soran ami ho polísia sira. Ita hanoin katak ida-ne'e buat ida ne'ebé mak la loos, ami la lori buat kro'at, ami la lori buat ruma ne'ebé mak bele estraga fali ami-nia seguransa sira. Mas tanba sá maka altera de'it lei ida-ne'e atu nune'e para ami hato'o de'it ami-nia ideia, ami-nia hanoin no povu nia hakarak ba na'i-ulun sira iha ne'e. Ita hanoin katak ezijénsia haat ne'e nu'udar ezijénsia prinsipál ne'ebé mak ita iha, no ezijénsia haat ne'e nu'udar ezijénsia ne'ebé maka povu nia hakarak. Tanba ne'e ita hanoin katak kada tinan, kada períodu, no wainhira akontese demonstrasaun, portavós sira, membru sira sempre hasoru malu de'it ho deputadu, deputada sira. No ita hanoin katak ida-ne'e labele ona atu akontese beibeik. Pelumenus fó netik responde ruma ba povu nia ezijénsia hirak-ne'e. Tanba ita hanoin katak ba oin forsa populár ka forsa masa ida-ne'e sei aumenta liután. No ida-ne'e saida mak hanesan akontese iha horisehik sei akontese barak liután. No bele mós to'o ba ema bele mate. Entaun ita hanoin katak atu evita sasán sira hanesan ne'e, ita-nia ezijénsia hirak-ne'e deputadu no deputada sira pelumenus bele konsidera netik. Na'i-ulun hirak ne'ebé mak tuur diskute povu nia moris, tuur diskute povu nia sustentabilidade, pelumenus bele diskute ho saida maka povu nia hakarak. Ita hanoin ida-ne'e mak ita-nia ezijénsia, karik. Bele reprezenta ona hanoin. Primeiru ha'u husu deskulpa, ohin ita movimentu ne'e ha'u mantein be ho korrijimentu ita adia para ba oin ita korrije, eu sei, ha'u sei, mudar lah ya, oke, kali ini. Sin. Depois ita rona husi ita-nia alin, ita-nia oan, jerasaun foun, sira hato'o tiha sira-nia hanoin, agora husi parte husi Parlamentu, reprezenta husi bankada sira hotu, ita la iha ne'e kompletu. Ha'u atu jere para nia sekuénsia ne'e saida, ne'ebé ha'u iha biban ida-ne'e, ha'u uluk ba bankada da Fretilin atu bele hato'o. Muito obrigada, senhor presidente em exercício, vice-presidente, senhores distintos deputados, representante das líderes de bancada. Ha'u-nia respeitu mós ba ha'u-nia alin, kamaradas, kompatriotas sira ne'ebé mak hamutuk ho ami iha ne'e, hodi hato'o ezijénsia ne'ebé mak durante ne'e halo ona. Em primeiro lugar, ezijénsia sira-ne'e, iha reuniaun primeiru, hanesan ohin kolega dehan katak, ezijénsia primeiru kuandu sosa kareta, Parlamentu Nasionál horisehik, ho rezolusaun kansela tiha ona. Maibé ezijénsia sira seluk. Ida-ne'e mak prinsípiu Fretilin nian duni, dehan katak osan tenke tau iha área setór produtivu mak boot liu. Tanba ita hatene katak ita-nia lei fundu petrolíferu, kada tinan-tinan governu aprezenta proposta lei mai iha Parlamentu Nasionál, foti labele liu 3%, maibé tenke justifika dehan katak 3% ne'e liu 3% atu halo saida. Ida-ne'e ita-nia hanoin hanesan duni. Fretilin, reprezenta Fretilin, ami konsiente katak durante ne'e ami hanesan opozisaun, ami ko'alia, ami-nia lian la to'o. Ita-boot sira akompaña, hanesan ema intelektuál. Akompaña, ami ko'alia. Bankada Fretilin iha forsa 19 deputadus. Bankada PLP, maibé ami-nia forsa ne'e la to'o. Ami kuandu ko'alia sasán sira ne'ebé mak tuir lei, dehan katak maioria, maibé ida-ne'e ami submete. Mas ita-boot sira hakarak hatene dehan katak desizaun sira ne'ebé mak ami foti, konsiente katak ami ida be, ita-boot sira ezijénsia konsiente katak ida-ne'e mós prinsípiu Fretilin nian. Ida maka setór produtivu ne'e. Ami hakarak hamutuk dehan katak ida-ne'e halo. Ida fila fali, lei pensaun vitalísia, ami bankada Fretilin iha ona draft prontu atu submete hanesan projetu lei. Ida-ne'e mak ami hakarak fó ba ita-boot sira katak bankada ne'e Fretilin nia proposta iha ona i prontu atu hatama i atu hamoos para pensaun vitalísia. Karik iha ne'e, ha'u-nia kolega kamarada sira iha tan buat ruma atu aumenta, mas ami-nia pronunsiamentu mak ida-ne'e. Muito obrigada, senhor presidente interino, senhor vice-presidente, colegas deputados, compatriotas, camaradas, belun, companheiros, reprezentantes husi ita-nia joven sira, reprezentantes husi povu Timor-Leste. Obrigadu barak imi mai hato'o ba ita tan preokupasaun ne'ebé ita hotu haree, ita hotu hatene katak la'o hela. Ha'u atu reforsa de'it, ohin ha'u-nia vise-prezidente bankada hato'o ona, kona-ba karreta konsege ona horisehik, bankada hotu-hotu aprova unanimidade, kona-ba atu rezolusaun atu hapara prosesu akizisaun ba karreta sira ba 65 deputadus. Fretilin la iha objesaun ba ida-ne'e, dezde prinsípiu kedas, Fretilin dezde o debate orsamentu sempre defende katak atu hasai osan ne'e husi orsamentu, tanba la'ós prioridade ba ita-nia nasaun, prioridade mak setór produtivu sira, hanesan saúde, edukasaun, setór agrikultura, turizmu no seluk tan. Tanba ida-ne'e, horisehik la iha objesaun, la iha diskusaun, aprova ho unanimidade. Kona-ba lei pensaun vitalísia mós, hanesan ohin deputada Nina Rangel hatete, bankada Fretilin iha ona draft no prontu atu aprezenta para atu hapara lei pensaun vitalísia, atu bele korresponde mós ba kontestu atuál ne'ebé ita presiza fó prioridade liu ba ita-nia povu nia moris, no ita-nia povu nia saúde. Liuliu kuandu ita haree katak ita-nia setór saúde kolapsu hela, liuliu kuandu ita haree katak ita-nia setór edukasaun sei hasoru susar ne'ebé boot liután. Tanba ida-ne'e, prontu atu ida-ne'e, no lei manifestasaun, ita sei bele halo revizaun para atu garante katak direitu manifestante sei la hetan violasaun, maibé ho kuidadu katak labele kria mós anarkizmu, mas ho polísia sira tenke iha mós kompeténsia para atu bele hala'o sira-nia servisu, ho kuidadu, ho kalma, para atu labele iha konfrontu hanesan horisehik. Importante mak ida-ne'e, mas ami prontu atu halo revizaun ne'ebé nesesáriu para atu bele garante katak livre espresaun husi povu nian iha ita-nia rai, tanba ida-ne'e mak importante ba Parlamentu no ba Estadu tomak atu rona. Obrigada barak. Muito obrigado. Tuirmai husi bankada KHUNTO. Di'ak, obrigadu ba biban ne'ebé fó mai bankada KHUNTO. Ba dahuluk, ha'u apresia tebetebes juventude, espesialmente universitáriu sira, PNTL, UNPAZ, Liga Kristianu Balu Atemi, dala ida tan bankada KHUNTO apresia tebetebes ho ita-boot sira-nia esforsu. I andamentu ne'ebé ita haree, no ita la'o hamutuk, ita-boot sira akompaña, katak Parlamentu Nasionál halo ona esforsu no horisehik, ami hasai ona rezolusaun ida ne'ebé hapara totál. No agradese mós ba Konsellu Administrasaun Parlamentu Nasionál, lideradu husi Vise-Prezidente, Prezidente em exercício, ne'ebé ohin dadeer mós prodús tan dokumentu ida, ne'ebé kanaliza tiha ona dokumentu ida husi Konsellu de Administrasaun, desizaun númeru 33/VI/Konsellu de Administrasaun, de 17 de setembro de 2025, ofisialmente pronunsia kona-ba cancelamento do concurso público para aquisição de veículos para o Parlamento Nacional. Signifika katak, klaru, karreta la hola ona. Ne'e pasti, 100% karreta la hola ona. Agora, haktuir mós ba ezijénsia ne'ebé alin sira ko'alia kona-ba halakon lei pensaun vitalísia, ne'e bankada KHUNTO, bankada ida ne'ebé foun iha uma demokrasia ida-ne'e. Uluk kedas bankada KHUNTO atu husu para atu halo alterasaun. Maibé, maski ita hatene, órgaun ida-ne'e, órgaun kolejiál, kadeira lima sei la halo buat ida. Maibé, importantísimu mak ne'e, hatutan nafatin, hatutan nafatin. I ho atividade ne'ebé agora daudaun ita hotu hasoru, realidade, maka ha'u mós segunda, saida mak husi bankada Fretilin nian ko'alia, katak iha ona draft, agradese tebes, karik bele submete lalais liu, di'ak liután. Alin sira, oan sira. Prosesu ida be altera lei ne'e, ne'e la loos, la la'o lai, maibé iha nia prosedura ida, ne'ebé maka ami mós hanesan deputadu, ami tenke halo tuir. Iha ha'u hanoin, orsida ita-nia deputadu Patrocínio, prezidente Komisaun A, bele pronunsia di'ak liután. Ida fali kona-ba alterasaun lei manifestasaun, orsida mós sei rona, atu sira esplika di'ak liután. Alokasaun orsamentu, boot ba órgaun, boot ba área ne'ebé maka importante,